to na hane he lamsogo ani channel ani video ni bising te dong na hane ang lamsogi na haro ani personally wngwi bo ani video na jo to nai tong nai dong no ang tinike ang norong tinike to kaisa tam sanai koimung he ko sana mu chungmani se ang sal kisa dugi tongkha mane sal bolok wngwi nai blog khaimi ang tongkha ngke norok ani video nai tong nai rok ani je subscriber anu je support khai tong nai rok ani je subscriber rok please nor kisa khalogine tongdi anu logi ruine ang video thingno ang upload khaina mu sungwi tongo ang blog khaine ro jora mayang ni tongkha hani bagi blog khaimi yang tongo habin bagi nor kisa khalogine sing tongdi hani bagi strapsa kok salaya na hani se phaimeni dong ni biskango samungo busy ingdinai ang kisa blog khaina ro content by nor by share khaina ro bo kisa jora mayang ni tongkha hani bagi si hai pno nor anu support khai tongdi ang haina haina no puila no tab hamashi maya pharo tamin ke nor anu sike jora kisa bai ano support khai nai sike nor ni hamjak ma rekha subscriber ani joto subscriber ro wano subscribe khai kya viewers ro bahai no asike nai khani video no abuno norok anu tebo logiridi ani video no like share comment khai no tapok di mohai gina norok ang bahai ke video khai ke norok mane norok entertain khai manai norok interest nangjak abuno ti no norok sadi engke abuno ti no ang tiniwo as ang blog khaimi yang tongkha jorama yang ni nai ang bukha kep ngi tongo blog khaimi ni bagai norway share khaimi ni bagai jora khapia ngi tongkha hain bagai blog khaimi yang tongkha engke hapono please norok ani video no norok nai singi tongdi nuk nai ang try khai tongo norok ni bagai norway share khaina ni norok no ani blog ni bisingtei ani video rong phununga ni bagai ang sai to buino tongo hapono norok ani video rong no nai di nai singi tongdi video buko ngi jepro norok ani ang kaisa ani video nai tong nai rong ang sana mu chungo please norok video no skip khlaya oi nai di full video nai di nai khanga se ang bo to saimia kadal blog khaimeni kotor youtuber bongni maya kho angna mu chungo abon norok ni bisingti nongni manai norok support khlaiyangke norok logi rekhangke norok logi tongkhangka abo kotor ko gya abo ongi nyama no ang khaklayo engke norok ba anu logiri tongan hne ang wan sugo ngabno norok please video no naibo ani channel no subscribe khai di subscribe khai bell icon no shine like te share te comment khai na tapok di moi kana nai tongdi gobang ma ang wan sugi tongo ani asuk dati sasuke anu support khai nai chini borora asuke hamjage ne subscribe rekha no like rekha comment rekha views rekha ang belehin khatongka engke abani bagi no biskani shalabo ang wan sugi tongo ani subscriber robo ani video no na shingi tongkhana tam video khai ang phunome bukha ke dik ni tongo phunoma musumani phiaba jora mai ni bagi phunumi meng tongkha abono ang abono no sanani he tini no bisang phaini nang kuna su blog to tini khaiya abono ni kisa salai ni he phaimini engke norok ang norok no tam sanai next time ya jese time hom bahai video ro bahai blog ro phunu ka no sa abono bani kisa comment khai sadi norok ni bo kisa ang suggest nayo mane norok content anu sadi engke mane ang sajung wan sugui klaimani bai to norok baksa mane omhai nai na musungo bai omhai nai na musungo mis mane omhai mohai ko no comment up tong engka abono norok comment khai sadi ano angke ang klainai no mi bagang video upload klainai habono please no anu dati ani to dati no 5k bo subscribe kari di share khaina ani video no ang every no belaki hambai marwa naske support khai tong bagi ang wan chugu mai je asike dati no ne hamja kong ang mana no hani nai abono te ba hamja ni tong di te bi share khai toni to support khai ani video ro no inga ang wan chugu tong ang sai to bi tong no ni bagi dati no blog to hani ni piaba salai saltam 13 hai 4 days 5 days hai ingkha aban bagi ang jora main baga upload khaimi ro khang abono no ro bagisa kok sanani ne tini o phaimani se ingka anga se kok to salia
asik kok sat mane tam sanai salia nga blog ba nong na ang phulong na site to ke norok ba ni video no jari nai tong di please subscribe like share comment khaina ta pok di norok mai ke na support khlai dong ke norok kisa kha login ai sing to na ni video nai na ba ke norok jo to no hambai an video nai tong man ba